Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo, anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't nga minti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapurno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadayit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul ngami namang lukata kon dito shop. Maibus ngami nun ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. No kasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung amin namang lukat. Gaputa masapul dati kwarta. Nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa apimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamati akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Ay, kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liw-liwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti kunambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, matlagayam. Isu nga ipasnat mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman ak iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day tabong, talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat, maladaw ka niti pagadalan niyo. Masadutak ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya, ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo, manulangin atawain, ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya? Ay, sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailaat mo na simadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda, mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading, basta lakit di ka ba alak? Oray siyak mo't manang. Adda mo't assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudnuti ko na ni Jenna, manang Hana. Masirib ka. Iso akabaulam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan, irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadon kan nga agadal. Una nang, saan kun alapasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan to laangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni kwakat maibus, wenno mabalin ang mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to ang mapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makariing da. Dahil tantula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Halutin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti adina kadagiti assignments da. Talaga nga na masirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, mailepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam a pamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay katuon anak ko. Talaga akin na imas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan ni Jishap. Talaga asanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, awan nga rod, primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamat ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasak tuma na kasarita, barang makaamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaang no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaang kadata. Jenna, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkuleyo ka? Kuwa manang, kayat ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag narot manang. Sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Ket si kamit ngay, anyan tumat ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan yu itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, ket amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, ket mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ken ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Ket sapay la ko ma, makaturpos tayo atalo iti kolehyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa da ito'y ti kinabaknang, adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Ha? Tapay mathana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Ha? Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso a kayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit, anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutin nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Kastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Kahit dagiti ngay kakaanakag, kumusta damatan? Mayat manong. Busy dahi pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong, talaga nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Kat sapay lakumata makaturpos da. Dahil daw dawat ko iti namarswa manong. Di makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo? Dahil tinako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Uwan nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kas talatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Jak ammo. Nuapay met ngamin na nagbanag met na kas day ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaasir-sermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Hay! Makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laangan. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.